Hnub no kuv coj peb mus saib Hmoob Lauj Xeeb na, los peb mus saib ua ke na. Qhia rau nej qhov video nej tab tom saib no, tsis yog kuv lam tau lam muab ntawm tej los, tsis yog kuv muab hauv movie los, tiam sis tus xib fwb no yog ib tug xib fwb Hmoob muaj txuj ci zoo thiab tseem khaws tau peb Hmoob tej txuj ci lawj xeeb tiag tiag. Kuv yeej tau nrog nws nyob, tau nrog nws tham, thiab kuv yeej paub tus xib fwb no zoo. Yog li ntawd kuv thiaj li los ua qhov video no tso rau peb ib tsoom Hmoob thoob hauv qab ntuj khwb tau saib txog peb Hmoob Lauj Xeeb. Qhov no koj yuav ntseeg thiab tsis ntseeg los nyob ntawm koj tus kheej txiav txim. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, qhov clip video no kuv ua los rau nej saib los xaus li no lawm xwb. Yog muaj caij nyoog kuv mam li los coj nej mus saib dua qhov tshiab thiab los tham kom ntau tshaj no pub rau nej sawv daws tau mloog thiab tau kawm ua kev paub. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv coj nej los saib li no xwb, peb mam sib ntsib dua. Thov foom kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, sib ntaus sib tua, ua tsaug koj thiaj li yuav tiv thaiv tau koj tus kheej, koj thiaj li yuav raws, koj thiaj li yuav ntaus ua zog. Txoj kev kawm ntaus lawj xeeb muaj ntau.